Saluton mia caro amico, kiel fartas? Bonan tagon mia caro amico. Nun, mi estas Safi Ramadani kaj mi estas en la domo. La domo estas la receso en la tsunamo. Poste tsunamo dek du jaroj en mia urbo Aceh, decembro. Multaj popolo ĉi tie estis mortiĝis ĉi tie. Multaj da domo estas malforta ĉar la no, ne multaj popolo ĉi tie estis mortas, mia caro amico. Ĉu vi vidi rigardu la helikoptero, mia caro amico, estas la ne tre pli granda helikoptero, mia caro amico, sed la danĝera, repre danĝera, de plej danĝera en la mia urbo Aceho, la tsunamo, mia caro amico. Venu rigardu, mia caro amico, venu rigardu kial la tsunamo disastro en mia urbo Aceho, la ĉepitro. Ĉu estas la ĉepitro ne tre pli fama en mia urbo Aceho, mia caro amico, sed la policio, la ĉepitro policio estas tre pli bona, mia caro amico, ĉar mi ne scias kial multaj popoloj en tsunamo en mia urbo Aceho decembro du nonsen var en mia urbo Indonesio lando, mia caro amico. Do vi volas venu mia lando, mia caro amico, bonvolu kaj venu mia lando, mia caro amico. Estas la tre pli belulo lando kaj tre pli belulo arbo kaj tre pli ĉefe urbo de Aceho. Post tsunamo multaj la domo estas ben bona, mia caro amico. Venu mia lando, mia caro amico. Mi volas atendu vin. Ĝis, mia caro amico, ĝis.